Lanjut dulu atau nyanyi dulu, Ratu Sikumbang? Lanjut dulu. Lanjut. Kompon kuniang. Hadiahnyo apo tu, Mak? Ah, nyo hadiah makin gadang. Ah, kalau nan di kampuang tu taruih nyanyi latiah, udah lah puluah-puluah jaguang-jaguang ijau, ya. Hah? Hah? Lanjut. Lanjut sakali kartu kuniang, siap tu, kito agiah. Nini, ya, Ratu Sikumbang nyanyi. Setuju? Ya. Setuju? Kompon kuning boleh dari nol satu baris, ya. Lah tahu cara mainnya? Lah, hajar. Ko lagu ko permintaan Mak, Raja Doli kito main tu, Mak. Raja Doli, hajar. Boleh, hadiahnyo gadang. Hadiahnyo gadang, aku. Ndak tahu ado, pokok hadiah mantap. Bara buah ko, Don? Kompon kuniang bara hadiahnyo, Don? Duo. Duo hadiahnyo. Limo lah. Nah. Ya. Ini lagu Raja Doli, lagunya enak sekali, lagu dari Tanah Deli, bermain pantun dan nyanyi. Ya. Alah sudah jaleh diguncang, ambiak batu ka datang, apo nomor nan tibo, hati-hati manjago. Bacakak singo jo macan, cari 58, 58 itu nomor di tangan, corot di kompon tuan. Yo dipanjek bunuah dipanjek, 70 lah ampek, itu angko nan dapek, itu nomor di resek. Anjuang tiram di Batu Baro, 80 lah tigo, 83 tasuo. Ilia mudiak garobak baro, dari Padang tarik ka Solok, yo bedo babini boco, cik kudonyo sangko godok, 23. Hati-hati bapak manjago, tampi bareh ditampi, bidang badadak duo, diganti bini, diganti diok, diganti manyangak juo. Yo 10 angko nan tibo, 10 nan bapak jago, sairiang balain jalan, wak ka Padang nyo ka Medan. 69, 69 di tangan, di situ bapak pasangkan, si Inam pelayan seksi, anam jalan sandiri, bah, cabut goyang. Goyang. Radiator paneh. Asoy. Hei. Asoy. Tilo, tilo, tara, tilo, tilo, tara, tilo, tilo, tara, tilo, tilo. Angkek baliak, angkek baliak, angkonyo 2 hari kurang sabulan, 28. 28 di tangan, malenggok sirampiang pinggang, lapan jalan saorang, lapan nan bapak pasang. Hei! Tilo, tilo, salawe, kato urang Sunda, satali kecek urang Padang, 25, 25, itu nomor yang ada, itu nomor kalua, si Inam mancari ubek, ubek panyakik panakapek, 60 lah ampek, 64 itu nomor nan dapek. Kalau parapat, parapat di Danau Toba, sana kita berjumpa. 42, 42, itu nomor yang ada, babiduak badayuang sampan. Balai di tangah malam. 79, itu angko di tangan. 78, situ bapak pasangkan, bah, goyang. Goyang baliak, Yuli. Iya. Eh. Angkek kopon ka ateh, goyang. Koponnyo ka atas. Eh, ha. Kampuang nan jauah di mato, Gunuang Sansai bakuliliang. Sangkek basuliang-suliang, diambiak batunyo baliak. Alah saparo bulan nan hilang, 15 kini angko nan datang, 15 nomor dipasang. Takana induak ayam, raso maimbau-imbau. Takana jo kampuang, kok masak nasi rang Padang, ado cubadak jo gulai randang. 40 kini angko nan datang, 40 dipasang. Kalau panglimo pulang bajalan, cari 59. 59. Oh. Oh, dah. 59 di tangan. Tarang bulan, cuaco. Bara lai? 14 angko nan tibo. 14 digoyang dulu kalengnyo. Goyang, goyang lah, goyang, goyang. Goyang. Ha. Lah. Eh. Eh. Layang-layang, salayang pandang, hati di dalam rasa bergoncang. Andeh balagu, abak badendang, jo anak-anak sato manari riang. Anak baruak di kandang kudo, gampo gapuak bakada pulo, 33 nomor nan ado. Hop, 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 ajo, ajo, suak. Ayo. Ayo. Eh, ya, ayo. Lapeh. Dia habis. 33. Ada? 14. 14. Bara tu? 40. 40 ada? 64. 64 ado? 83. 83, oke. Masuak aja, Bo. Amanyo cak, ih, capek kamari. Eh, Nurbaiti ya. Tunggu dulu tu masuak cak lah. Ah, tunggu. Boleh kira baduo. Oh, siapa yang mana gadang, ya? Ya. Ya, lari, lari ni, lari, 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 lari. Ah, ya. Iya, coba lari. Nyo dianyo dondi. Iya. Banyak. Tak jadi tu. Tigo, tigo ado. Ya. Anam ado, 14 ado. Ya. 59, ado. 78. Ah, iyo, iyo, ada tadi kan. Tapaso dondi jo. Sabar dah. Angko yang paliang gadang ambiak tu nan manang, ya. Ah, oke, ambiak ciek. Ambiak buahnyo ciek. Bara tu? Ampek. Ajo, bara ajo? Sambilan. Sambilan. Aduh. Ajo jo manang dia. Ajo bagulai. Eh, barangin jo, Mak. Hah? Barangin jo, Mak. Lagi dia. Nah. Ah. Masih kebun kuning ya? Sabaris, duo baris? Baris. Sabaris. Baris, baris. Sabaris. Silakan dulu sabanta. Kulo piak ngok dulu. Panai redaktor. Iya, sengaja kita gantung acaranya tali kipeh untuk hadiah yang kupon kuning. Berhubung panitia menyalakan lelang, jadi kita tahan dulu, setuju ya? Mohon maaf sebelumnya. Setuju kita tahan sebentar, nanti kita lanjutkan. Paling lama 10 menit. Paling lama 10 menit. Iya. Kami mohon kepada artis kita Ratu Sikumbang. Oke, mohon para Ratu Sikumbang untuk naik ke atas panggung untuk memegang ayam singgang atau lelang. Iya, setuju ya? Tahan dulu sebentar, waktu kita masih banyak. Iya. Satu paket ayam singgang. Iya, satu paketnya ayam singgang. Ada, itu sama. Sama. Tes. Satu, ya, nasinya, nasinya. Iya. Ya, lelang ayam singgang atau Ratu Sikumbang lelang? Ah, ayam, ayam. Oh, ayam singgang. Janganlah. Ini lagi galau. Ah, yo. Sambil Ratu Sikumbang. Ah, ya. Pemuda macik ciek, Ratu Sikumbang macik ciek. Oke, adik-adik kita turun dulu. Adik kita turun dulu ya, adik-adik kita turun. Ya. Oke, adik kamu silakan. Ko lelang singgang ayam. Lelang singgang ayam. Singgang ayam. Ado nan maambiak, Pak? Kito main lah lamo-lamo, sabanta sae. 5 juta langsuang. Ndak. Bara, 500 ribu? 500 ribu. Dari? Kamu pilih? Ah, kamu pilih, iya. 500 ribu. Ah, kamu pilih berapa? Hop, hop. Hop. Berapa? 1 juta dari Bapak. Berapa? Erwin Siregar. Bapak Erwin, 1 juta. Ya, Bapak Erwin Siregar, 1 juta. Pak Erwin Siregar, 1 juta. 1 juta. 1 juta. Panitia tolong bantu. Panitia tolong bantu siapa yang menawar. Dari Erwin Siregar. 1 juta pertama. 1 juta kedua. Iya, iya. Ma lai, ma lai. 1 juta ketiga. Berapa? Satu, satu. 1.100.000 dari? Dari Bapak siapa? Ayo, Pak, Pak. Kadang suara tu. 1.100.000. Ada lagi? Satu dua, Pak Ade Chandra, satu dua. Ade Chandra, Pak Haji Ade Chandra, satu juta. Bapak Erwin, satu setengah. Pak Erwin, 1,5 juta, Pak Erwin, 1,5 juta. Satu setengah. 1,5 juta, satu. 1,5 juta, dua. Belum, belum, belum. 1,5 juta, tiga. Lah dilapeh. 1,5 juta. Ada yang pojok sana, pojok. Pak. Naik. Sebelah kiri. Ada lagi? Sebelah sudut gimana? 1,5 juta, lima. Ayam singgang lamak. Namo macik rancak. 1 juta. Kalau lelang bangkak. Satu enam, siapa namanya? Satu enam, siapa? Dari siapa? Masih satu setengah ya. Satu setengah enam. Dari Pak Erwin Siregar. Satu setengah. Up, up, up. Berapa? 1 juta? 1 juta, 2 juta? 1.500.000. Sama dong sama Pak Erwin Siregar. Sama, Pak. Sama. Sama-sama. Naikin, Pak, naikin, Pak, naikin. Naikin, Pak, satu enam, Pak, dia. Gimana, Pak? Satu enam ya, satu enam belakang. Atau enggak? Satu enam. Panitia, panitia tolong bantu. Panitia mau bantu panitia. Dah, Arman aja, Ayo. Silakan. Galakan Pak Arman, mantap. Singgang ayam. Iya, dari siapa? Singgang ayam ada duo. Iya. Ah, duonyo duo. Singgang ayam duo, pakai bawang. Pakai lado, pakai jariang. Pakai jariang, ayam mah pakai jariang. Kini doh ayam ya doh. 2 juta. Eh, satu. Iya. Satu lapan dari. 1.800.000 dari siapa? Pemuda Pemuda Sesetan, Pemuda Minang Sesetan. Berapa? Dua, satu lapan. Pemuda Minang Sesetan berapa? Satu lapan, Pak. Satu lapan. Oke, satu lapan satu. 2 juta. 2 juta. Pak Ahmad, Erwin Siregar, 2 juta. Ada lagi? Yang tengah mana, yang tengah? Sebelah kanan saya bagaimana? 2 juta. Satu, Pak Erwin. Dua satu. Dua satu, Pak Erwin. Pak Erwin, 2.100.000. 2.100.000. Berapa? Dari siapa? Emerald Bali dua dua. Dua dua. Dua dua. Gembira Bali, 2.200.000. Dua dua. Gembira Bali, 2.200.000. 2.200.000. 2.201.000. Masih ada kah? 2 juta. 2 juta 300, Erwin Siregar. Pak Erwin, 2 juta 300. Erwin Siregar, 2 juta 300, masih ada sebelah kanan saya, masih ada. Oh, Gembira, dua empat. Gembira Bali, berapa? Dua empat, 2,4. Gembira? Emira. Gembira Bali, 2 juta 400. 2 juta 400. Gembira Bali, 2 juta 400, masih ada yang lain? Ada lagi? Mancari lawan, mancari lawan. 2,41. 2 juta 400. Oh. Up, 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 berapa? Oh, angkat tangan doang. 2 juta 403. Iya, 2 juta 400. Gembira Bali, Gembira Bali, 2 setengah, 2 juta 400. Pak Erwin, 2 setengah. 2 juta setengah dari Pak Erwin Siregar. 2 juta setengah dari Pak Erwin Siregar. Masih ada yang lawan, cari lawan katanya. Dua setengah, satu. Cari lawan dia 2 juta setengah. Gimana? 2 juta setengah. 2 setengah, dua. Pak, kita lapeh. Yang macik Ratu Kampuang lah. Lapeh. Ratu Sikumbang lah. Ande. Ratu Sikumbang, kanakan. Iya. 2 setengah. 2 juta setengah. Tiga. Erwin Siregar mancari lawan. Ado ndak? Ada lagi? Hah? Masih berani? Kasih Pak Erwin. Masih berani? Masih Pak Erwin. Up, up, up. Oke. Oke, lepas ya. Mancari lawan. Weh, ini targetnya 10 juta loh. Oh, kurang, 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 kurang. Kurang, kurang. 2 setengah, tiga. Ayam, iya. Ayam pakai jariang. 2 setengah, empat. Ayam mah pakai jariang, tapi kito sangat. 2 setengah. Baru 5 menit kok, baru 5 menit pakai. Ya, gimana dari kampung? Tunggu, tunggu lu. Hah? Kok gigi bapak pagal? Samo. Samo baduo ya. Ado nan gagah-gagah, sini tak pakai. Dah, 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 tepuk deh, tepuk deh. Ah. 2 juta setengah dari Erwin Siregar mancari lawan. Ado? Ada lagi lawan? 2 juta setengah dari Erwin Siregar. Pak Erwin Siregar 2 juta setengah. Limit 4 juta, Pak. Hah? Lanjut. Ada lagi? Masih ada? Sebelah kanan ambo ada suara? Sebelah kanan ambo? Gimana? Sebelah kiri gimana? Sebelah kanan ambo masih ada? 2 juta 600. Dua enam. Dari Haji Angah. Dari Haji Angah, 2 juta. Dari Haji Angah, 2 juta 600. Ayo, ada lagi yang lebih tinggi dari Pak Haji? Iya. Dua tujuh, Pak Erwin. 2,7. Iya. 2 juta 700 dari Erwin Siregar. Saingan nih kayaknya nih. Dari Erwin Siregar, 2 juta 700. 2 juta 700 dari Pak Erwin. Ada lagi yang lebih tinggi dari Pak Erwin? Masih mancari lawan, Pak Erwin? Ada lagi? Ada yang mau melawan Pak Erwin? Iya. Sebelah tangah, Bang. Tujuh. Tangah, Bang. Juta satu. Iya, mau dah ambo tadi. Bang, Bang, Mak. Bang, Mak. Bang. Bang. 2,7. Bang. Alah. Dia lagi ya? Hah? Iya. Kasih, lapeh. Gak ada yang berani. Gak ada yang berani. Lapeh. Oke. Saya hitung sampai tiga ya. Saya hitung sampai tiga ya. 2,71. Iya. 2 juta 700 Erwin Siregar. Hah? Bara? Minang sayo. Pak, Minang sayo, Pak. Iyo, nasi dah lamak tu. Iyo, Minang sayo. Gimana? Saya hitung ya. Oke, kita hitung sampai tiga ya. Sampai hitung tiga. Satu. Satu. 2 juta 700 pertama. 2 juta 750 Gembira. Gembira. 2 juta 750. Ya, oke. Gembira Bali. Gembira. Gembira Bali. 2 juta 750 ribu rupiah. Ada lagi? Duo tujuah satangah. Iya, duo tujuah satangah. Ande, duo tujuah satangah. Agak aja Pak Erwin. Ah, duo tujuah satangah. Ah, kecil, kecil. Iya. Pak Erwin, 3 juta. Langsung tiga. 3 juta, Pak Erwin Siregar. Ada lagi? Ada lagi, Pak Erwin Siregar. Oke. Cukup. Oke, dari Bapak Erwin Siregar, 3 juta rupiah. Kita hitung lagi. Satu, dua, tiga. Oke, ya, 3 juta. Iya, terima kasih, Pak Erwin Siregar. Terima kasih, Pak Erwin. Iya, iya. Duitnya diantar ya? Gembira Bali, maaf dulu, Gembira Bali, nanti ada lelang yang kedua. Ya, sebentar. Hasil lelang tadi saya sumbangkan kepada keluarga IKS. Iya, terima kasih, Pak. Ternyata Gembira Bali adalah Gerakan Muslim Indonesia Raya. Duitnya buat ratu aja, Pak. Gerakan Muslim Indonesia Raya. Tadi dapik dengan sekarek ayam. Oke. Ya, Pak. Silakan, Pak, atas panggung, Pak Erwin Siregar. Pak Erwin Siregar, silakan di atas panggung. Oh, maunya Ratu yang naruh sama Pak Erwin Siregar. Gimana, boleh ya? Rancaklah, Pak, kacau lah, Pak. Sini aja, Tante. Di sini aja, di sini aja, di sini aja. Iya, inilah Bapak Erwin Siregar. Iya, mau turun. Iya. Hadiahnya diambil, diserahkan kembali kepada Hadiah diserahkan kembali kepada Bapak Ketua Umum IKMS, Iya. Bapak Haji Yunasri Wahab. Pak, terima kasih, Pak Erwin. Pak Erwin, Pak Erwin Siregar. Terima kasih banyak, Pak Erwin Siregar, udah mendukung acara kami ini. Sekali lagi terima kasih, Pak Erwin Siregar sama bapaknya. Dan Bapak Angah. Iya, kami juga terima kasih banyak kepada Pak Angah. Juga mungkin dari Pak Angah ada yang mau disampaikan, mungkin ada yang mungkin disampaikan. Terima kasih. Terima kasih banyak, Pak Erwin Siregar. Ini teman saya dan sahabat saya ini. Sama-sama dari dulu. Beliau ini pengacara, tahun ini mendaftar sebagai calon anggota DPR RI tahun 2014. Mudah-mudahan Tuhan mengizinkan. Saya mau tanya, yang tadi disumbang, yang tadi sudah dikasih ke pengurus tadi, apa boleh dilelang lagi ndak? Boleh? Boleh, silakan. Terima kasih. Dilelang kembali, oke. Ya, ya, terima kasih, Pak Haji Yunasri Angah. Dan sekali lagi terima kasih kepada Erwin Siregar yang telah berpartisipasi dalam acara Pemuda Ikatan Bonsai Debari. Iya, selanjutnya kita lanjut. Hah? Lelang. Lelang lagi. Lelang, ya. Dilelang lagi. Minta waktu 7 menit. 7 menit lagi. Lelang. Oke, bukaan pertama. Iya, kita butuh waktu 7 menit aja. Tadi saya minta 10 menit, sekarang 7 menit lagi. Memang, mohon maaf kepada seluruh pemuda-pemudi.